Khowai Champahor PS ni chaitokmung bai Tulasikol laharo bike mothornai rokni sak safety ni bagwi checking khlai laikha. Champahor PS ni Samol Debbarma tei Rajendra Reang ni chaitokmung bai. Tei bike malkhung mothornai rokno kaham bujogwi horkha, khorogo helmet thubui bike mothor di hinwi. Naitongdi Choyakari Hukumu TV. Bole local chila hakchal se. Bo mungya kamung se Maharanipur. Norok kiching norok bujalai di. Omo khe tamo sabono hamjagwi swimani omo. সাইকেলটা একটু সাইডে রাখো। Omo sadi. Na aro bike thik hoyo. Tin de phai. Ni si kumui. Haikhe documents rok se, tamoni documents rok se, bini tikhe mano tabuk. Acha, obo, Are side na ba, norok biya tulai. Sitaranjan. Sitaranjan. Chitto. Police biyang digi thang tong, media bo rukhlai tongo. Bike, bike. Iye sidai tonani. Khnaya, thana muchungjago. Thangmaya tini. Bipod to bipod no. Oro tei kisa bipod wng thangkha khe tamo khainai sadi omo. Norokni fine ang khoksa phano fine nangya omo. Bujikhade, o 500 taka ang. Waisa o tongmani borok khe tamo, borokno tamo khainai. Nini guardian ni abo jono bo ma phai tongo, kintu accident phano no. Borok bo bipod no phaio. Jodi sa omo hai khe, bujikhade. Aboni bagwi no sob somoi photo ang saya tongo, saya tongo khe ma kadi. Norok hwnkhe bini helmet tongo. Borok hwnkhe helmet twi thangdi hin samno helmet se kwrwi. Norok bo twi o. Tongo fine tine obo dorkar kwrwi. Acha.